Eccoci e bentornati sul mio canale! Nuova partita in live, nuova partita verso il Grandmaster Prestige Qui su Call of Duty Advanced Warfare Piano Quello mo ci verrà ad ammazzare ragazzi Cosa cacchio sta? Me lo so perso Eccolo! Eccolo il camper! Eccolo! Fenomeno! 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 Mamma mia che fenomeno! E' rimasto tutto il tempo là Fenomeno, veramente da baraccone Fenomeno da baraccone Negli angoli cacchio Allora, stiamo attenti regà Che potrebbero venire da qua Aeri, eccolo Guarda se io mi devo Controllare tutte le strade Ditemi se è una cosa normale Aspetta che Ce ne sta un altro Ce ne sta un altro Eccolo Bravo! Fenomeno! Guardalo! Guardali! Guardali come giocate! Benissimo! Benissimo! Venite a fare le sfide Venite a fare l'uno contro... Cacchio! Venite a fare l'uno contro uno Invece di scappare... Che cacchio! E' assa negli angoli Venitele a fare, venitele Favamo l'uno contro uno A fare i fenomeni A camperare, porco cane Andate in giro per la mappa Voglio vedere se fate Bei risultati Invece di... Abbiamo il controllo Invece di sta fermi Io almeno faccio Partite decenti Andando in giro per la mappa Non è che sto fermo Tutto il tempo Allora Qua C'ho paura che spuntano da là Però ho visto Ho visto qualcosa Qua Che volevi fa? Che volevi fa? Che manco si è morto? Si, gioca tutta la partita mirato Tutta la partita mirato Quello gioca Grandissimo Complimenti Veramente un pro Partita mirato Allora C'ho paura che mi spuntano Nei punti più normali Eccolo Portalo Forza Mamma mia Do cacchio Devo andare a cercare Dove cacchio Li devo andare a cercare Ragazzi miei Ragazzi miei Adorati Che tanto mi volete bene Ma tante volte Vorrei proprio Spaccare il joystick Di ma chi cacchio Me ce fa Gioca a code Con tutto Che me fa un cavolo Come una bestia Continuo ancora A sfondarmi C'è Faccio capire Come Come è possibile Forza Vieni da me Che cacchio Sta da fa Entra sta sfera Guarda questo Ma che cos'è Che cos'è Ma che cos'è Uno scherzo Uno scherzo Che sta da giocare così C'ha la miseria Ma come si fa Come si fa Attenzione qua Nei punti così piccoli Eh lo sapevo Lo sapevo Che nei punti piccoli E stretti C'è Deve stare la gente Ferma immobile Lo sape Eh vabbè Ma ammazza pure questo Regà Spaccavo tutto Ve lo dico Spaccavo Proprio il mondo Qua c'è il cecchino Che manco Se muove Rimane Fermo Immobile No mamma C'è stanno due La Sta Aspetta Che cacchio Che l'ha ammazzato Quello Oh come cacchio È possibile Che questo Eh dai Ma è voli Frega a me Boh Fanno i giretti De De Maria Per Roma Dai c'è sta uno Sì Forse mi ha pure visto Forse mi ha pure visto Ma non sa mirare Faccia capì Meglio così va Meglio per noi Meglio per noi Meglio per noi Stanno tutti quanti Tutti fermi Tutti fermi Regà Guarda eh Questa qualcuno Mirato qua Meglio quello che volete Dai dai Wah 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 Oh me lo sentivo Cacchio Aspetta Aspetta Dai Ma come Ma io veramente Io sono sconvolto Di quello che vedo Sono sconvolto Sono sconvolto Per fortuna poi Riesco a Giostrarmela Molto bene La La partita Però veramente Sono sconvolto Da quello che vedo Dove sta Che è questo Si è pure spostato Perché pensava che M'ero mosso Dai che me ne manca Una sola Anna in serie Dove cacchio stai Cacchio è andato Eccolo Dai Sta fermo Sta Si aspetta che arrivavo io Ma guardate Dai dai Me ne manca una Regà Me ne manca una Guarda che Muoglio a questa A questa Muoglio Eccolo che sta arrivando Bello Tutto quanto Forza Mamma mia Giocando Aspetta Aspetta Ok Andiamo dei drone Va Aspetta Sare da 10 E si parte Andiamo Adesso all'attacco puro Attacco puro per amante Ce l'abbiamo sopra Ce l'abbiamo sopra Ragazzi Ce l'abbiamo Sopra Ma non lo saprà mai Reggi Ci da Bello Bello Queste sono le partite Tira sulla capoccia Caccia la tua miseria Ma guardalo Mica me muore eh Mica me moriva Che figata assurda Non mi moriva Bello Sterminio Andiamo Andiamo regà Andiamo regà Andiamo Andiamo Ma il Warbird Ne ha fatto Ne merita ceppa Ha fatto un cacchio Ne ha fatto Aspetta 63 43 Comunque ogni volta Che vado in serie io La partita comincia a decollare Comincia proprio A starci Oh Questi si stanno a far mazza Tutti quanti No Do stava Mamma mia No regà Regà Non ce la posso fare Perché Perché Deve esistere sta gente Perché Ma che ho fatto De male Perché Perché Deve esistere sta gente Mannaggia Guarda Guardali Guardali uno qua E uno stava alla mia destra Ancora questo Con sto IMR Tundertask Camperato Ancora Ancora Santo cielo Santissimo Vai Esponno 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 Porco cane A voi Esti camper A voi Esti camper Su Sa veni Eccolo A chi è andato No Guarda No regà A fondo mappa A fondo mappa Sempre lui Il grandissimo Il vero pro del gioco Il vero pro del gioco Gioca così E così Praticamente Si fanno le serie Ecco Questo fermo Mirato là Molto bene Molto bene Ma tanto Prendere della sveglia uguale 73 52 Penso che ormai Rimonteranno più Sti fenomeni Che porco cane Quante ne vedo Poi dirai Vabbè Forse quei salti Riesci Ad evitarli meglio Riesci a scappare Tutto quello che volete Però I camper Ci saranno Sempre Su qualsiasi Cod Ragazzi Mettetela come vi pare Ci saranno E ci saranno Sempre Dai Sì Mi lancia pure la bomba Quest'altro Grandissimo Eccolo No Perché c'avevo dietro Come cacchia Ha fatto a sapere Che stavo qua Non l'ho capita Quella Vabbè Sta kill Che mi sono beccato Non l'ho capita Vabbè Comunque Andiamo sempre All'assalto Dai Che cacchio A momenti muoio Per Per sbagliare la mira Che cacchio Vai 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 Entro No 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 Grande No Te volevo andare a cortellare Non ce l'avevo più energie Non ce l'avevo Non avevo più energie 85-62 Penso che ormai Siamo arrivati al culmine Regà Piano Ce l'ho Da là E qua Eccolo che arriva Oh Non pensavo che te li vedevo Non ce sta nessuno Qua è pulito Eccolo Bello T'ho beccato T'ho beccato Oh cacchio Qualcuno che ci spara Via Sarà un'altra volta Quello con il DMR Mega camperato Andamocene via Perché Non è possibile Quello non ce se può giocare Sta proprio agli angoli Eccolo Vieni qua Ora me la paghi Benissimo A posto Ragazzi Vinta pure questa Bella partita Spero che il video Sassato di vostro gradimento Se vi è piaciuto Iscrivetevi sul mio canale Mettete un bel mi piace Al mio video E ci vediamo ovviamente Con tantissimi nuovi video Sempre qui Sempre sul mio canale